Tuisun i thlarau rawl in cawmtu ding hi Saya Hoi Cung Tum a si. A thuhla hi maltak te rel ka duhmi te um i Berea nih Bible tlawng kan rak kai lai ah hin kei hi ani ai senior deuh ka si, kan leh hnu deuh ah a rung thleng i thil dang kha cu amai kut ah ka pe ding i a rung thlen ahhin hi pa te cu duh va nung ve nun can te cu ka ti. Ka rak zoh i ka rak uar zetmi pa te si. Nauhak te si ruang maw cumi lai ah khan. Asinain thu kan vun rel i a rak pacang keng ko zet cu. Cucu ziang lam ah pacang ti le liberal ṭan lam ah thi ti lo rak ṭang cu. Thi sik in ṭang i kan rualpa pakhat thaw tla cun kuttum an hmuh a zuak zo ti rori hin a ṭih cuang lo nih khal in a ṭannak ahcun cuve ka ṭang ngam pawl si. Cucu si tuisun ni ah iti vekin rawngbawlnak tlang ah kan tong a thei le salmi ka lungawi zet keimah bulpak in timi khal ka sim duh si. Tuahcun kan sawm. Thawngṭha chimtu kan pastor pa nih ICEF conference hi an tlangtar kha a vun chim i voikhatnak in tlangtar cu Know the truth and the truth shall set you free. Biatak kha thei law biatak nih an luatter hna lai ti hi a voikhatnak i an rak chimmi si dawh a si. A voihnihnak an rak chimmi cu the works of the Holy Spirit, thlarau rianṭuannak hi zeiti set in dah a si ti hi a voihnihnak conference an rak ngeihmi a si. A voithumnak an ngeihmi cu true worship a si. Pathian biak ti hi zeiti set hi dah a si ti hi a voithumnak conference ah rak chimmi a si. Tutan i an kan tar piakmi tlangtar hi Bible based church ti si. Bible bak i ai ṭhummi, Bible ningin a kalmi Khrihfabu kan i hakhol cun Khrihfabu kan ti, Kohhran Khrihfabu ti si. Cu lakah cun tlang an kan tar piak ṭhan i a zan khatnak i thawngṭha a kan chimhmi kha kuatkhat Thessalon dalinak chungin the hope of the church, the hope of church, Khrihfabu nih zei ruahchan dah hmailei ah hin zei ruahchannak dah a ngeih ti kha kan pastor pa nih kuatkhat Thessalon dalinak chungin a kan cawnpiak. A zan hnihnak i a kan cawnpiakmi cu zei si ti cun the ministry of the church ti kha a kan cawnpiak i local church Khrihfabu nih hin zeidah a rianṭuanmi le a ṭuanvo si ti kha a kan cawnpiak. Cucu apostle rianṭuannak, the book of Acts pahnihnak in lamkaltu apostle rianṭuannak dal hnihnak chungin a kan cawnpiak. Zan i Pathian bia kan theihmi cu true meaning of local church asilosile true meaning of the meaning of the church, zei hi dah Khrihfabu ti hi zei set a si ti kha zahan kha kan theihmi si. Tuzing i kei ka ca i tlangtar piak ka simi cu separation si. Tuzan i kan theih laimi sermon cu local church leadership kha si lai, hruainak lei a si hnga. I cu tlangtar in kan chiah piakmi vialte lak i the most unwanted subject cu atu ka chim laimi si seh. Separation ti cu au man nih chim awk zong a har ngaingai. Nihin hi zei nih dah mipi hi a nawnnok hna lio a si ti cun ecumenical movement nih tilian bantukin a hah hna lio si. Unite, unite, together, together ti i fon nau si, rianṭuan ti nau si timi tilian nih a kan nawnnok lio caan i separation na chim lai ti cu, oh, I'm on fire ka ti tu hi on lomi si. Sihmanhsehlaw ka tlaih pah ko lai, ka tluk lo nak bik. Sihmanhsehlaw tuzing ah hin ka ṭih hrimhrim lo i amah le awmtawk tein Pathian bia hrawmh ding ah kan duhmi hna si. Hika i kan pastor, kan chairman, ICF chairman Siazul nih tette khan bantukin siangkai ṭi te, ai theimi te, ai kommi te kan si. Tu ah kan van hmuh ṭhan tikah ka lung ai lawm i a lam a phak tikah siang kan kainak kong zong cu tampi ka chim lai. A chiatnak a vun chim lo caah a ṭhatnak tiang kha ka chim lai. Introduction a ṭha i introduction a ṭhat bantukin ai dawh tiang te kha herhmi te chim awk tampi ka ngei. Umkalmi te caan saupi siangnak um ṭimi kan si i tu kan i ton ṭhan tikah ka lung ai lawm taktak. I tuchun ah Pathian bia chim ka duhmi hi cinken fawi tein outline tlangtar ka tuah i a pakhatnak ah chim ka duhmi cu a caan ahcun sermon kan chim tikah hin philh awk ṭhalo nai ṭial lo zongah philh lo dingmi sermon an um i tuzing ka chim hnga dingmi hi zeitik hmanh ah philh ti lo dingin tutan ah hin tanta kan duhmi hna a fawi temi cu what is separation? Zeidah separation ti hi Bible nih chim duhmi si ti kha pakhatnak ah define hrilhfiah tuah ka duhmi si. A pahnihnak ah common objection of separation. Zeiruangah dah separation hi mi nih an cawk duh lomi subject a si? The most unwanted subject a sinak hi zeiruangah dah si? Zeiruangah dah mipi tampi nih separation hi an co lo ti hi common objection for separation ti kha pahnihnak ka chim lai. A pathumnak ah ka chim ding ka duhmi cu the need of separation. Cu tluk in mipi tampi nih an doh lio le an wadana lo lio le an seiunsa lo lio ah kannih pawl hi zeiruangah dah a dang tein kan um i separated mi kan si, zeidah a herhnak a si ti kha pathumnak ah chim ka duhmi si. A palinak ah chim ka duh te laimi cu how to be separated or asilo sile the method of separation. Siahcun separation cu biapi tuk a si siahcun zeitindah separated in kan um lai, zei bantuk separation hi dah kan nih kan zulh hnga dingmi a si, the method of separation ti kha palinak ah chim ka duh i a donghnak bik i chim ka duhmi cu cuti a dang tein kan um dih hnu ah hin kan i ṭhen le a dang tein kan va um tikah hin zeiti zong in dah kan va um lai chim a donghnak bik cu the lifestyle of separated one. A dang tein a ummi pawl hna hi kan nun zeiti zong in dah kan um ah hin hi a dang tein ummi nih hin Pathian rian kan ṭuan khawh ning a si lai ti hi character a si lo si le a dang te ummi hna zumtu mithiang pawl i kan nun hi zeidah si awk si ti hi thil panga ka langhter lai. Tampi nai cinken khawh lo hmanh ah tutan Pathian bia hi na thinlung ah zeitik hmanh ah tlau lo dingin rak ngai ve ding ah le i cinkeng ding ah saduhthah ngeihnak he kai thimmi si. I separation kong ca an kan thim piak si ahcun Bible cacang kai thim hnga dingmi cu a clear ko rua te ka ruah i atuan khoi ka text ah kai thim lai ti kha in hal hna ning law fiang tein nan hngalh lai. Kai thim nan hngalh ciami kha ka vun lak i 2 Corinthians chapter 6, Corinthian a voi hnihnak cakuat dalruk caang 11nak in a tanglei kha si. Rel loin duhsah tein chim hram kai vun i thawk lai. Ka zawn ah hin Korin kuat hnihnak Paul nih a voi hnihnak ca kuat i dal ruknak caang 11nak na thawk siah cun zeitindah Paul nih a vun peh tiah cun, maw Corinthian mi hna, nan sinah bia ka chim tikah hin lungthin dihlak i on buin nan sinah bia ka chim i cu ka lungthin dihlak vialte ko nih ka thinlung chungah chiahmi zeihmanh tang loin nan sinah bia ka chim tikah nannih zong hi nan thinlung rak i ong ve u law kan chim laimi hna thil biapi hi cohlang tuah u, a ti i cu a biapi tukmi a chimh hna lai ahcun a thinlung ai on ning kong le an thinlung ong ding ah hin a sawm hna i, maw Korin khua ummi zumtu hna, kannih zong nan thin nan sinah hin kan thinlung dihlak kan on i bia kan chim bantukin nannih zong nan thinlung innka fakpin rak ong ve u law ka chimmi bia hi rak ngai ve ding ah kan sawm hna, tiah a ti i invitation a tuah hna i an attention kha fak piin lak ai zuam i cuticun a biapimi Pathian biathli kha chim hram a thok. Tuchun zongah hin zeihmanh zuah lo tein kei zong lungthiang tein ka chim lai. Tutan i ka chim hnga dingmi sermon hi Bible i biblical proof i cuka cangah cuka cangah ti tampi quote nakin kai thim deuhmi cu practical lei in tam deuh nan sinah hrawmh kan duh hna i cinken fawi zong takin bia nih hin ri an ngei dih i zei bantuk bia hi dah khuazei dah kan chim lai ti hi ri an ngei dih i bia nih innchungkhar khar bia kan i ruah tikah kan ihnak khaan i kan bia le mileng khaan i kan bia le kan coka i kan chimmi bia ai lawh lo bantukin pulpit cung zongah hin chim ding le chim ding lo bia hi ri an ngei dih. Sihmanhsehlaw tuchun ah hin lungthiang tein ṭih. ṭihnak um lo tein tuchun ah nan thinlung nan rak on i Pathian bia ngai ding ah hin nan attention nan thinlung ong ding ah sawm fak pin kan duh hna. A pakhatnak ah ka chim lai ka ti bantukin separation ti cu zeidah a si rua hnga? Bible nih separation ti hi a kan fak tuk in a kan cawnpiak tikah zei set hi dah separation cu a sullam a si ti hi a pakhatnak ah hrilhfiah ka duhmi si. Cu a pakhatnak a sullam separation Laiholh i ka chim si ahcun separation ti cu a dang te i um. Phundang ka chim si ahcun Khrihfabu a si si ahcun cawnpiaknak hmaan lomi Khrihfabu a si si ahcun chuahtak i bu dang te i um khi si. Separation cu fiang deuh in ka chim si cun bu chuah ti khin ai lo ding mang. Asinain separation ti cu bu chuak u ti khin ai lo dengmang nain Bible nih a kan cawnpiakmi zei set dah a si hnga ti hi kuat khat Korin kuat hnih Korin dal ruknak caang 14 khin hrilhfiah ka duhmi a si. Paul nih Korintian khua i ummi zumtu hna cu a thawh hna i caang 14 ah zum lotu hna he khan hmunkhat te ah thaphu kha ruang loin i khinh in zeitik hmanh ah rian ṭuan hlah u. Zeicahtiah cun annih cu zum lotu an si caah zum lotu le zumtu cu rian ṭuanṭi khawh si lo i annih cu khuacha temple an si i nannih cu thlarau temple nan si i annih cu muihnak an si. Nannih cu ceunak nan si caah a ceumi le a muimi kha hmunkhat te ah fonh in rian an ṭuanṭi khawh lo bantukin a ceu si ahcun a nak nih a zamtak i a nah a mui a si si ahcun a ceu nih a kaltak bantukin a ceumi le muihnak, muihnak le ceunak hi hmunkhat te ah an umṭi khawh in rian an ṭuanṭi khawh lo bantukin a mithiang pawl le zumlotu hi thaphu rian caw in lei kan thuan tikah thuantum kan khinh hna i saṭil pahnih liang cungah thingtum kan bah i lei kan thuanter hna bantukin thlarau ram i rian nan ṭuannak ah hin zeitik hmanh ah zumlotu he thaphu i ruang loin rian ṭuan lo ding hi thazaang fak pin kan pek hna tiah a ti. Thaphu hmunkhat te i khinh lo i rianṭuan lo ding tiah cawnpiak le thazaang pek kan si tikah separation timi ka hrilhfiah hlan ah separation a si lo deuhmi vun fianter ta ka duh i nina separation a dang te extreme tak hi ummi zumtu tampi hei cawk duh deuh lomi an umkal ning ah zulh awk a ṭha deuh lomi bu le zumtu biatak a ṭan bak ve ṭung nain vawlei ah biatak ṭan zia a thiam lomi zumtu tampi an um i cu hna cu tlawmpal tein a si lo deuhmi cawk awk a ṭha lo deuhmi Bible nih a ti duhmi leng in a kal deuhmi separation kong kha vun chim ta ka duh i a cheu separation fakpi a dirpimi hna cu kanmah bu an si lo ahcun bu dang i thlacamnak ah hin ka mit ka chin kho lo hei ti bantuk te hna. Kanmah bu si lomi thlacamnak ah ka mit ka chin kho lo, ka amen kho lo ti te hna hi Bible nih separation a kan cawnpiakmi a si lo. Cun annih cu kanmah bu an si lo caah darkhing nan van theih i kong kong tiah Laitlang dan ka chimmi ah US cun um ti lo eh. Mithi darkhing an vun tum tikah ho dah thi caw kan bu si maw si lo ti oh se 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 kan bu si lo cu nan thi pa pe si ko member zong an tam i ti bantuk pawl kha separation nih a kan cawnpiak mi si lo. Cun a rawl hrawmnak nupi ṭhitnak a um tikah a kanmah bu an si lo ni cu biatak theimi an si lo, an sinah rawl ei ka duh lo ti kha Bible nih separation a kan cawnpiakmi a si hrimhrim lo ti hi nan sinah chim ka duh i separation nih a kan cawnpiak duhmi a si lomi cu minung umnak in a dang te Kawl holh ka hman si cun yate bantukin ramlak i va um hi Pathian nih a kan duhsakmi si lo. Cucaah cun separation tiah Paul nih Korin khuami hna thazaang a pekmi hna cu thlarau ram i lei kan thuannak ah hin zum lotu a kung i a hal lo bakin nangmah tein ralṭha tein Pathian kawhauhnak rian i kal ngam hi separation nih a kan cawnpiak duhmi a si ti hi tuzing tuchun ah hin nan sinah thazaang pek kan duhmi hna si. Mirang in definition ka pek si ahcun definition timi cu willing to do his service and obey his call by looking at him alone. Amah Pathian lawnglawng bak kha zoh in a kan fialmi rian, a kan kawhnak hmun bak i kal ngam kha separation cu si. Zum lotu thapek lo ah hau lo, zum lotu sport zong a hau lo, zum lotu tanpinak hau lo bakin Pathian kawhnak i kal ngam le i thawh ngam hi Cathiang nih separation a timi a si. Nihin US ah nanmah contact tlawmpal tein ka vun chim lai. Buffalo hrawnghrang. US hi nan kong hi tampi ka theih i Buffalo hrawnghrang Khrihfabu te nau deuh biakinn ai cawk kho lomi hna nih an duh bik cemmi cu biakinn cawk si. Cu biakinn an cawk khawhnak hnga ding caah zei bantuk denomination, zei bantuk doctrine a ngeimi hna nih biakinn cawkpiak ding i promise an pek hna, phaisa an offer hna si si ahcun an i ṭhial thluahmah ko. Canada hrawnghrang, Buffalo hrawnghrang, Khrihfabu ṭia ṭum lo, a pian cu a piang thar ṭung nain biakinn ai cawk kho lomi pawl hi denomination a ngan deuhmi, biatak a thei lomi hna nih phaisa nan cheh ciammam hna. Atu Laimi bu hi a dik lomi cawnpiaknak bu ah a lutmi tam tuk nan um cang. Nan ral va chia ve. Nan ral a chia taktak si. Keimah hi miral ṭha tuk cu ka si lo nain thlarau ram ah cun ka ral a ṭha ngaingai. Zeihmanh i zeihmanh a ka rel lo. Ka relmi cu Pathian bak bak lawng si. Pathian nih a ka fialmi si maw ti lawnglawng hi ka nun i bia kai halmi a si. Pathian minung hna zum lotu bawmh loin na sa kho bak lo maw? Biatak na ṭanpinak ah hin phaisa cu maw na herh bik ko? Dollar ting khat cu maw nan Khrihfabu nih nan herh bik cemmi hi biakinn cawk cu maw? A si ko. Separation ti cu Bawipa nih a kan kawhmi rian ah amah Bawipa kut lawnglawng zoh i ralṭha te a rian ṭuan ngam hi separation cu a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Laitlang lei contact ka chim si ahcun Laitlang lei nih kan rak uar tukmi cu Mirang he nan i pehtlai maw ti si. Khrihfabu a dir tikah vawlei cungah ho he dah nan i pehtlai? Mirang he pehtlaitu nan ngei maw ti kha hal lengmang mi si. Lai lei i pastor pa pakhat nih a timi cu zu mei ah kan i peh zongah zawng mei ah kan i peh zongah phaisa an kan bawmh khawh paohpaoh ahcun zu mei ah kan i peh zongah zawng mei kan i peh zongah zeidah poi, phaisa kan spot khomi paohpaoh bu ah kan i peh awk si ko tiah an ti. Cucu Laitlang a tam deuh pastor i an khuaruah ning a si. Hika ram i nan rak rat ka te ah Mirang holh cu nan rak thiam fom lo cu ta. Hika ram nan rak phak ka te Mirang holh cu nan rak thiam fom lo cu ta. Nanmah tein rian nan i ṭuan khawh, rian nan i kawl khawh fom lo cu ta. Rian nan i kawl khawh lo caah Mirang holh a thiammi leadership tang i caan zeimawzat te nan va um kha a si ve awk zong cu si ko nain tutiang maw nangmah te lawng na ngamh rih rian nai kawl thiam lo maw? Rian kawlnak Mirang holh zong atu tiang na thiam rih lo maw? Nihin Laimi Khrihfa USA ummi nan cawlcangh ning ka zoh ah hin phungki rawl he ai lo. Phungki rawl ka ti duhnak cu phungki nih tapai ai put i a member sinah rawl a hal tikah a member nih a pekmi paohpaoh kha makphek a pek zong ah ṭhe, sa pek zong ah ṭhe, chiti a pek a ṭhemi paohpaoh kha anih cu an ei phung a si caah ai cawhmi vialte kha a ei dih. Nihin Laimi ramdang i ummi Khrihfabu hi nan i caw dih taluk meh he nan i lo. Pathian minung hna zeiruang ah nan tuluk me kan i rawh tiah cun kan ral a chia tuk kanmah tein Bawipa kawh auhnak rian kha kanmah tein kan ṭuan ngam hrimhrim lo a ruang cu separation timi biatak biathli a sullam hi kan hngalh lo caah a si ti hi tuchun ah hin chim ka duhmi.